Amigu, bo ta kla? So ami ta kla. Mi ta kla pa kuminsá ku un lès nobo, un lès ku ta pertenesé di dia di awe. Kada dia tin su lès. I e lèsnan, manera di kustumber, nos ta bisa bosan, nos no ta resa lèsnan fo'i nos mes, nos ta saka nan for di aki, for di e buki di Daniel. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce, direktamente for di studionan di Solucion TV, sperando ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Manera ta nos kustumber tambe, promé ku nos drenta e lès, nos ta pidi e presensia di Dios pa ta huntu ku nos, pa e habri nos mente pa nos komprondé lokual ku e ta bai papia ku nos dor di e buki di lès. E kita tur e estorbonan awoki fe nos mente i hasi nos sabí i riku den su kosnan. I ayera nos tabata tin un parti di e instrumentnan ku Nabukodonosor a usa na Babilonia. Babilonia. Ok. Kiko ta Babilonia? Babilonia, manera mi a bisa bosnan, ta Confusion. Confusion ta gewoon e ta confundi bo, bo no por mira e cosnan cla. Ta p'esey mes ora bo ta den Babilonia mi ta recomenda bo pa sali afo ruman. Okay. Ora e cos di mas importante cu nos a papia di ayera tabata cu bo no por usa tur instrument tur caminda. Enton nos ta cu e parti di iglesia cu Dios a duna su mandato cual instrument e ke pa den su alabansa den iglesia. Okay. Si dos Dios a duna bo un don, no? Pa bo toka perkushon, drumset, timbal, maraka, tambora, esei ta un don ku el a duna bo pa bo duna onra i gloria na dje. Pero den su iglesia e tin lei. Den su iglesia e no ta usa drumset. Esei nos ta mustra be den e tekst di ayera. Oké. Awe nos ta bai sigui ku e otro un parti di Nabucodonosor ku el a usa tur tipo di músika den Babilonia. Den Babilonia bo por hasi kualker kos, pero Den iglesia ta completamente un otro asunto. Bo no por usa tur tipo di musica den iglesia. Ora mi papia di tur tipo di musica den iglesia, mi ta papia di um, bachata, merengue, tambú, ranchera. Wak! Mi ta tende bo bisa caba awor aki cu ya, musica Ta Dios ta traha músika. Rason. Bo tin rason. Pero mi por bisa bo tambe, kòrda bo anto pasobra bo mester sa ku Dios ta traha un angel masha bunita mes ku por kanta tantu koro. Pero Dios no a traha Satanas. El a bira Satanas. O Dios a traha músika pa adorá E. Dios ta alabansa pa adorá E. Fe ora bo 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 tende di tumba, merengue, bachata, ke kosnan ai, bo tin ku para ketu anto anto puntra bo mes, e musikanan aki nan ta pa iglesia? Laga nos ban duik, anto e ora ei mi por kontestá bo bíblikamente. Pa músika, e tipo di músikanan ei, nan a bira ta kambia e tekstonan pa. tekstonan kristian. Ku no ta nada malu, pasobra mi ta kòrda tempu mi tabata na Kanal 24 100.3, tambe mi tabata toka nan komo alabansa. Pero awor ku mi a pasa e parti ei, mi a bin konosé ku nan no ta alabansa. Sí, mi ta bisa bo ei, mi a bin konosé ku nan no ta alabansa. Mi ke resa un tèks pa bo, anto un tèks ku mi ta para duru riba dje, anto por ta ku bo tambe por us'el i para duru riba dje. E ta den Promé Juan un sinku. E ta bisa, I esaki ta e mensahe ku Dios ku nos a tende di dje i ta anunsiá na boso, ku, tende esaki bon, ku Dios ta lus i den dje no tin nada nada di skuridat. Esei ta e tèks ku boso no mester lubidá ora bo bai pensa di toka merengue, bachata ku tumba ku nan den iglesia. Dikon? Pasobra wak, meskos ku bo sa ku Dios ta traha e angel ela para bira Satanas, Satanas tambe a hinka man den loke Dios a traha. Ora bo bai kohe e orígen di e músikanan ei, einan tin e problema. E orígen, laga nos kohe un ranchera ongeveer. Mayoria di e músikanan ei su orígen ta skuridat, ruman. Tin di nan, nan wòrdu traha den bar. Nan orígen ta bar. Alkohòl, esei ta skuridat. Anto einan e tèks ta bini na figor, ku Dios ta lus. Kaminda tin lus, no por tin skuridat. Es desir, lus ku skuridat ta bòns ku otro, sea ta lus òf ta skuridat. Kiben Dios a traha músika pa onra i gloria di dje, alabansa na dje. Si bo ke bo ta hasi e òf bo ta kanta tur e kosnan ei ku tèkstnan kristian. Pero nan no ta alabansa. Bo ta alabá un otro kos ku no ta Dios. Ora mi ta bai den e tèks ku mi a bisa ku mi ta bai usa hopi ora mi ta presentá e lès. E ta bisa bo, P'esei, boisi ta testifiká na boso riba e dia di aki, e dia aki, awe, ruman. Ku mi ta inosente di sanger di tur hende. Ma pone na bo konosementu lokual ku Dios a pone na mi kurason. No sa kiko bo ta hasi kuné, pero m'a hasi mi parti. Nos ta bai drenta den e lès. E lès su título djawe ta Tèst di Kandela. Pan peruano. Pa e tres hebreonan, e adorashon di e imágen imponé dor di rei ta un falsifikashon ofensivo di nan adorashon di e tèmpel na Jerusalèm, kual nan a eksperensiá den nan promé añanan. Ounke nan tabata traha den e imperio i ta leal na rei, Nan lealtat na Dios ta pone un límite riba nan lealtat humano. Seguramente nan tabata dispuesto na kontinuá sirbi e rei komo atministrador fiel. Sin embargo, nan no por join e seremonial. Sin nan hende mester ta, ruman. Awor dikon nan no por, anto nan kier a join e seremonial? Mi ta bira un par di tèks ku e lès ta manda mi resa den Éksodo, Éksodo 20, 3 te ku 6 i Deuteronomio 6, 4. E ta puntra, Kiko e tekstonan aki ta karga ku berdaderamente ta influensiá e posishon ku. ku e hóbennan aki a tuma. Nan a tuma un posishon, entonces e tekst aki, bo tekstnan aki bo ta bai ansa ta dikon. Éksodo 23 ta bisa bo, Bo no mag tin otro dios mi dilanti. No traha ningun imágen grabá pa bo mes ni nada semehante na loke tin ariba den shelu ni abou riba tera ni den e awanan bou di tera. No adorá nan ni sirbi nan mishonnan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta Un Dios yalurs, kende ta bishitá e inikidatnan di e tatanan nos riba e yunan, riba e di tres i di kuater generashon di esnan ku ta odia mi, esnan ku ta odia Dios, rumannan, kos serio. Ma kende ta mustra, tende aki, ma kende ta mustra miserikòrdia na miles, na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Deuteronomio seis kuatro o ta bisa, Tende, o Israel, Señor ta nos Dios, Señor ta unu, Señor no ta kambia. Siguiendo e instrukshon dekretá dor di e rei, Tur e pueblonan na e sonido di e instrumentnan musikal lo buig i adorá e imágen di oro. Solamente e tresnan, es desir, Sadrak, Mesak i Abednego, a riska na desobedesé e rei. Inmediatamente algun babilonia a trese e asuntu na e atenshon di rei. E akusadónan aki a pone e rei rabia dor di bisa, Promé, ta e rei mes ku a pone e tres hóbennan aki, e tres hebreonan aki, riba e provinsia di Babilonia. Ta e rei mes a pone nan tres. Di dos, E hóbennan hudiu no ta sirbi e diosnan di e rei. Di tres, nan por kohe nan por tene rabia bere. Nan no ta adorá e imágennan di oro ku e rei a prepará. Esei nos ta haña den Daniel tres diesdos, laga nos komprobá. Tin algun hudiu ku bo a enkargá ku e atministrashon di e provinsia di Babilonia, esta, Sadrak, Mesak i Abednego, e hòmbernan aki, o rei, nan no ta hasi kaso di bo, nan no ta sirbi bo diosnan ni ta adorá e imágennan di oro ku bo a lanta. Pero, apesar di su rabia kontra di nan, e rei a ofresé e di tres hòmbernan dos chèns. E rei ta dispuesto na ripití e prosedura kompletamente asina ku e hòmbernan aki por hala nan posishon atras i adorá e imágen. Nunbia, si nan ninga, Nan lo wòrdu tirá den fòrnu di kandela kayente kayente, i Nabukodonosor a sera e yamada aki ku un demanda masha arogante, Ki Dios tin ku por libra boso for di mi man? Ki nos a komprobé den Daniel tres diesinku? Awor Si na momento ku boso tende e zonido di kachu, fluit, tamborei, arpa, saltero, doedelbak i tur sorto di muzik, boso ta despuesto pa tira boso kurpo abou i adorá e imágen ku mi a traha masha bon? Ma si boso no adorá e imágen, boso lo wòrdu tirá mes ora den un fòrnu di kandela kayente kayente. I ki Dios tin ku por Libra boso for di mi man, dotá ku kurashi supernatural, nan a respondé e rei den Daniel tres, diesshete, diesocho, Ma si ta asina, nos Dios, kende nos ta sirbi, por libra nos for di e fòrnu di kandela kayente kayente, e lo libra nos for di bo man, o rei. Kurashi no ta, ma asta si no ta asina, sea sigur, o rei, ku nos no ta sirbi bo diosnan, ni adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Pisá, pisá, lo alegá e ki ta something else. Okay. Aunke ku nan sa ku nan Dios por libra nan, nan no tin e garantia ku e lo hasié. Sinembargo, nan a rechasá na obedesé e rei su mandato, asta sabiendo ku nan por wòrdu kimá bibu. Unda nos ta haña, laga nos sera e kòki ku un, sera e lès aki ku e pregunta, Unda nos ta haña un sorto di fe asina, ruman? Ta kere ta existí ainda? Ma si bo ke tin un fe asina ei, simplemente mi ta bisa bo, mi ta pidi bo, Kuminsá ku yama Dios danki pa e tiki ku bo tin. Pidié pa engrandesé bo fe. I pidié tambe pa tur loke ku bo ta hasi ta di akuerdo su propósitonan ku e tin pa bo. Te akinan e lès a yega. Ti yama bo danki di. A studia e les huntu ku mi. Pero nos tin e tekst pa mañan. E tekst ta e di kuater hòmber. Wak kiko e ta bisa nos. Ami a hasi mi parti. Abo awor ku a skucha e les, ku a studia e les huntu ku mi, Sali e fonan mi den bisa otro bia, trese na tur esnan ku ta den nesesidat. Si ta share bo ta sea share, share e. I mi ta sera ku e tèks, pasobra mas mi parti e ta bisa, P'esei bo i si ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di sanger di tur hende. Te mañan ku Dios ke.